dalaga, oh. Ang gaganda nila. Iiwasan ko yung ano. Yan na. Baka ipiso na ito. Mag-ano na tayo? Sandok kami na. Maya na. Mamalalamig ko eh. Kumuha ka nga dun. Jen! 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 Jennifer! Cash! Doon sa bag na malaki. Maganda siya dito pa. Iurong siya gamay ba? Iurong sag siya gamay. Ruben, nandyan. Ha? Nandyan si Ruben. Saan? Sa tindahan. Rico, you will fall down, ha? Ben! Na? Oh, yeah. Jin, yung mga ano, Jin. Pasan. Tuwa siya. Polo ng bayer. Binibidyo pa siya ni Ali. Dapat binibidyo mo, Ali. Dapat video para makita nyo ulit si Draco sa video. You hug Ali lang. You hug Ali. Ali. Hug Ali. Ali is sad. You hug Ali. You hug Ali. You hug Ali, baby. Hug Ali. Hug Ali. Oh, hug Ali. Yes. Hug Ali. Hoy, hug mo daw si Draco, Ali. Hug ate. Oh. Yes. Ali is happy. What is that, baby? Show mama. Show mama lang. What is that? Oh no! Why? How are you, friend? Talk to him. How are you, friend? You hug to the friend. You hug to the friend. You hug to the friend. You hug, hug. You hug. You kiss to the friend. You kiss to the friend. You kiss to the friend. Oh no, he's crying. Only kiss, only hug, only hug. Friend is sad. He's scared. Oh no. Aya, you hug the friend, you hug the friend. You Don't hug. be scared. Takot to mo. Don't be scared. Wani mo diyan natakot. Kasi maano yun eh. Draco! Draco, oh, Ellie, oh! Ito, mahilig sa baril. Oh, delikado. Magsundalo yata ito pag pulis. Draco, no! Be, come! Sino sabi? Sabi, no!
Asa Sheila? Ha, Sheila, day. Ayun siya, Sheila. Ballerina cappuccina. Tan. Drico. Ballerina cappuccina. May napkin ka ba? Ballerina cappuccina. Napkin? Dali lang po. Sumasaya dito siya ni Rico eh. Masayaw siya eh. Ballerina cappuccina. Miguelito Guerrero. Ito si Miguel Tito. Ito siya ay Guerrero. Ito, huwag ka nang mayroon. Ito si Miguel. Perme, sa'yo natatay, wala tayo bahay. Buwan ang tagong mix ko, di maglipay. Sa'yo natapre, nakapansin. Ako bang si DJ? Perme! Ballerina cappuccina. Mini. Ballerina cappuccina. Miguelito Guerrero. Ito si Miguel Tito. Ito siya ay Guerrero. Ito, huwag ka nang Dati napanood na kami niya. Napanood na ako ha, sabi niya. Miguel. Aday, wala tayo bahay. Uwan ang tagong mix ko, di maglipay-lipay. Sa'yo natapre, kita nakapansin. Ako bang si DJ? Perme!